Mae'r Gymraeg yn iaith genedlaethol sydd yn perthyn i bawb. Mae Llywodraeth Cymru yn credu y dylid cynyddu'r defnydd ohoni ym mhob rhan o Gymru. Fel rhan o hyn, mae'n hanfodol fod ein cymunedau Cymraeg yn parhau i ffynnu. I geisio sicrhau hyn, sefydlodd Llywodraeth Cymru'r Comisiwn Cymunedau Cymraeg ym mis Awst 2022. Rôl y Comisiwn yw gwneud argymhellion i Lywodraeth Cymru ar sut i gryfhau'r Gymraeg fel iaith gymunedol. Yn gynharach eleni, gofynnodd y Comisiwn am farn gan sefydliadau, grwpiau cymunedol ac unigolion ledled Cymru am yr heriau sy'n wynebu'r Gymraeg ac am syniadau ar sut i ddelio gyda'r heriau hynny. O'r ymatebion, daeth yn glir bod angen gweithredu ar frys i osod sylfaen cryfach i'r iaith er mwyn iddi barhau'n iaith gymunedol. Mae'r Comisiwn wedi cyhoeddi papur safbwynt er mwyn crynhoi ei brif ganfyddiadau hyd yma. Gall y canfyddiadau hyn fod yn sail i argymhellion yn ei adroddiad terfynol. Mae'r Comisiwn yn credu y dylid dynodi ardaloedd o arwyddocad ieithyddol dwysedd uwch er mwyn cefnogi'r Gymraeg fel iaith gymunedol. Yn yr ardaloedd hyn, byddai modd i Lywodraeth Cymru ac awdurdodau lleol amrywio neu gryfhau polisiau er mwyn cefnogi'r Gymraeg yn y meysydd tai, addysg, datblygu cymunedol, polisiau economaidd a chynllunio gwlad a thref. Enghraifft o hyn ym maes datblygu cymunedol fyddai hyrwyddo perchnogaeth gymunedol ar rai asedau a hybu mentrau cymdeithasol mewn ffordd a fyddai'n llesol i'r Gymraeg. Ym maes tai a chynllunio, gellid cryfhau lle'r Gymraeg yn y system gynllunio i sicrhau bod yna ddigon o dai i bawb heb niweidio'r Gymraeg fel iaith gymunedol. Mae'r Comisiwn yn credu y bydd gweithredu mewn ffyrdd penodol yn gallu creu amodau ffafriol i'r Gymraeg ffynnu, sicrhau cefnogaeth barhaus i gynhaliaeth y Gymraeg fel iaith gymunedol fyw a chyfrannu yn llawn i wireddu amcanion Cymraeg 2050. Am ragor o fanylion, cerwch draw i llyw.cymru/comisiwn-cymunedau-cymraeg neu dilynwch #dyfodol ein cymunedau Cymraeg.